Ja, du, dor is en Fro, de geiht doot, ne? Dat is nich moi. Nee, aver nu steiht se dor boven, dor vör 't Schütt van uns leev Gott, weetst du wat. Ja, bi Petrus. Un do fraagt he hör: Jeike, wat maakst du denn hier? Ja, seggt se, ik bün net even doot umfallen, ik wull hier nu wall. Ja, ja. Ja, seggt se, aver bevör ik nu denn rinkaam, wat gifft hier denn so all to eten? Un während Gott denn so erklärt, wat dat all to eten gifft, höört se ut Achtergrund heel veel een an Gieren. Un do seggt se: Du, worüm giert de denn so? Ja, seggt he, bi uns hebben se ja all Flögels. Un de mutten ok ja irgendwie dran, de mutten ja hollen. Dor mutt wi ja, oh, ja, seggt se. Na ja, un he fangt weer över 't Eten an un do giert dor weer well heel slimm. Un do fraagt se hum denn: Du, nu giert dor ja noch een un de kreit ja noch slimmer as de even. Wat is dor denn al weer los? Ja, seggt he, de hebben ja ok all en Heiligenschein. De mutt ok ja irgendwie op Kopp fast. Un dor boden wi denn Locken in. Un ja, dat deit ja en beten. Oh Gott, seggt se, ik glööv, ik will hier gor net mehr in Himmel. Ik glööv, ik will lever in Höll. Wo is dat dor denn? Ja, seggt Gott an hör, dor unnen is Sodom un Gomorra. Dor sünd se heel Dag an Loop un all krüüz un quer un dörnanner. Ja, seggt se, denn gah ik na unnen, de Locken, de hebb ik al.